martang yang mahita, ale Tuhan debata, para si rohana sumurung, didok hatamdo, ikon manau kami, jalama terap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, say parrohai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihapor seon nature, asa toktong makirim dihaheon, dohot dia sangapon, sogot silihanommu, tu akka na porsea diho. Amen. Tangion hamuma patit ni debata na dienet sian sada Timotius onom ayat 10 sada. Nasa anak somang dituruni auga, dirajumi maindukna, tama pasangapon di nasaluhutna, asa unang hon na isak guarni beta nang agamay sahalinay, nasa anak somang dituruni auga, dirajumi maindukna, tama pasangapon dina saluhutna, asa unang hona isak guar ni debata nang agamay. Ima patik ni debata, tapangi dumagogo siyan debata ra mahita martangyang. Ale debata, say pargogoy mahami, mangulahon na humbar tu patik mi. Amen. Salam
poti madosata martangiang mahita di bagasan rohata. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huilala hami riko doa sini roham ni salut hami halak pardosa ala ni ido umbahe nau paseret hami diri nami sadarion di jolom jalahu partopot hami tungna jod do hami manimbil sian akka dalam munabadia songon biru-biru na lilu say unang pabahali hami sian jolom ala ni dosa nami i aindaung di halomor roham hamatean ni akka pardosa alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu se sama saluhut hage duhon nami dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasini roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagugoon niton di perbadia asa tarapul situturo hanami maun jauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahin hasangapon di guarmu nabadiai amen. Baga-baga ni debata tarengot Tuhan sesaan ni dosa satok kindohu tadi kokko alai papungupungop kumaho muse marhite-hite akka asin ni roha godang tagan di parpiar ni murukku hutabuni hombohikku satokin marodopokko alai marhite-hite dengan basa seleleng-leleng na asiakku ho ninna jahoba si paluaho hasangapom ma di debata na diginjang. Amen. Bigay mahatan ni debata turpuk dari sadarion na dienet sian Johannes 10 ayat 110 tajaha mamargati soreng ayat na perpudira manjaha mahita natutu situturo na hurokot tuhamu manangise na sobongot siap pitu laho tu barani biru-biru
namanjakit siandalan na asing lahu bongot panak kodoi jala pamangus. Ukapun ni sija kapit tuima di ibana jala di bege akka biru-birido suarana jala di jaudo akka biru-biruna di guarnabe lahu maniguhussa tubalian. Alai dangolo na sida mengihuton tuna asing nama porus do na sida midai aindang ditanda na sida suarani na asingi. Dungi didok Yesus mamuse tu nasida natutu situtu nahudoko tuhamuna audopit tu natu biru-birui audopit tui paluawon do kanup na bongot sianau nalahu bongot jalalahu ruar maibana dapotan japalan rak mahita anggo panako holam manakoi maniati jala mangagodo umbahen naro alai anggo au asa adong hangoluan di nasida hola marlobi-lobi nasida umbahen naro imasahatna martua doakan atu mangihon hatan di debata jalan upiapsa amen.